Lutchmaya e Shan Dinali. Chers auditeurs, bonsoir. Développement de taille cet après-midi avec le départ de Yogida Sawmynaden qui prend congé politique du gouvernement. Donc, il soumet sa lettre de démission comme ministre. Donc, d'autres secousses politiques avec une nouvelle brèche dans la majorité gouvernementale après celle de Nando Bodha samedi dernier. Agitation aussi, du coup, sur l'échiquier politique, avec un gouvernement qui est de plus en plus sous pression, et entre-temps, Bobby Hurreeram ki nou invite ce soir pou dir nou inpe plis lor la. Avec entre-temps, ben, une enquête judiciaire sur la mort de l'agent du MSM qui révèle plusieurs détails embarrassants pour plusieurs personnes, dont le ministre démissionnaire Yogida Sawmynaden. Boukou dimoun pa ti pe konpran kifer ziskisi li ti ankor dan gouvernman, me finalman li step down cet après-midi. Koman le gouvernman pe zer sa kriz la, ki bann argiman pou kontre enn lopozision ki pe vag lor sa bann resan devlopman la pou so manifestasion samdi? Se dan sa kontex la ki minis des Infrastructures publiques, Bobby Hurreeram, lor nou plato ce soir. Bobby Hurreeram, bonsoir. Bonsoir Jane, bonsoir Eshan, bonsoir à tous les auditeurs de Radio Plus e bann internaut ki pe get nou sur l'internet. Mo pe anim sa lemision la avek mo koleg Eshan Dinali. Eshan Dinali, bonsoir. Bonsoir Jane Lutchmaya. Bann oditer, bann internaut kapav swiv nou an live sur la page Facebook du Défi Média Group, alors que les auditeurs kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 208 59 99. Bobby Hurreeram, première réaction apre ki Yogida Sawmynaden inn step down, enn demision long overdue, kifer li pa'nn vini avan, sa demision la? Enfin, long overdue, mo pa tro kone kifer zot pe met li dan sa perspektiv la. Mo aprann sa kouma tou bann kamarad, kan mo ti an semin pou vinn a la radio. Me mwa, mo panse se tout à son honneur. Kouma ou aprann sa, ou pa ti okouran ki sa pe intervenir azordi, sa devlopman inportan la? Non, non, sertennman pa, sertennman pa. E malerezman, ki nou pa realize, deryer sak om politik, ena enn zom, enn per de fami, enn mari, papa de bann zanfan. E mwa, mo ena enn panse spesial pou bann zanfan de Yogida, ki inn pas par bann moman tre, tre difisil. Mo panse ki seki mo tann mo kamarad Yogida inn dir, mo panse nou konpran li toutafe, zordi, li anvi ki li kapav okip bann alegasion gratwit ki pe fer kont li, tou kalite zistwar pe invante, e mwa, mo panse ki zordi, li pran sa lokazion la pou li vinn, kouma li dir limem, lav so loner e retourne pli for. Me ou pe dir alegasion, Monsieur le ministre, mais il n'y a pas que bann alegasion. Nou finn trouve ki lor lakestion de constituency clerk, le minis finn dir ki Madam Kistnen se so constituency clerk. Me constituency clerk du Premier ministre, li, li vinn dir ki non, zame ti constituency clerk. Ena enn problem la. E sa, mo panse, samem, mo panse, e problem la, la. Nou reazir, nou kondane rapidman ek bann alegasion. Ena enn lanket pe fer. Dayer, zordi. Non, se pa alegasion, se pa enn lezot dimoun la, se bizin dir enn dimoun ki dan le giron du pouvoir, non, me limem li vinn dir, Misie Sanjay Khare, li vinn dir ki zame li trouv madam la lor terin, madam la zame ti constituency clerk. La ki problem la ete? Non, zisteman, ena enn lanket an kour. Mo pa krwar ki zordi nou, nou bizin sibstitie nou a sa mazistra ki pe fer bann lanket. Mazistra la pe fer enn lanket. Li pe ekout tou bann dimoun, seki ena bann zafer pou dir, pe ekoute. Pe apre sa, nou pou trouv boukou pli kler enn fwa ki li donn, ki li delibere. Wi, sa sertennman. Me valer dizour, nou fini koumans preempt, nou fini koumans dir, be entel inn dir sa, reazir lor la. Entel inn dir sa, met demision lor la. Entel inn dir sa, fou deor lor la. Me non, me Bobby Hurreeram, ena bann zafer ki pa, non, be troublan. Par exanp, ete yer dan lanket zidisier, nou ena enn kestion ki paret ase troublan. Se enn otes de ler ki lami du ministre Yogida Sawmynaden, pandan konfinnman, li anrezistre enn konpagni, li gagn kontra de STC pou dekontaminasion, li pena ni expertiz, ni lekip, li pena nanye, li gagn sa kontra la e li pran sa, li donn sa. Non, sa se bann alegasion serye ki ou pe fer la, mo kamarad. Non, se pa alegasion. Li, get sa. Non, se pa alegasion. Get sa. Ena lanket ki pe fer. Dan sa pei la, zordi, tou dimoun konn tou dimoun isi. enn dimoun, okontrer, mo ti krwar ki ou pou salie lespri dantreprenarya d'enn sitwayin ki'nn form enn konpagni e ki'nn gagn enn kontra ou gagne, pa gagne, me misie le minis, ou realize, bann konpagni ki ena lexpertiz, ena lexperyans, pa gagn kontra la, enn dimoun ki pena okenn lexpertiz gagn kontra. Non, expertiz, sa ou ki pe dir. Non, me madam la mem inn dir. Petet. Madam la mem inn dir sa dan lanket zidisier. Petet li, li pena, mo pa kone ki lanket zidisier pe fer, e evantielman, zot pou delibere e zot pou dir nou ki ena. E se sa ki grav zordi. Nou rant, nou ti pe koz, zisteman, pe koz constituency clerk. Apre sa la, zafer la vinn koumadir enn komision danket. Me kot nou koumanse, kot nou fini? Se enn veritab bwat de Pandor la, misie le minis. Ena boukou kestion ki pe sorti. Toulezour nou pe trouv enn eleman ki pe sorti. Me eski sa pa anbaras le gouvernman? Eski kan enn eleman pe sorti, eski enn eleman vre ki pe sorti? Eski enn zafer konkre ki pe sorti? Me Bobby Hurreeram, zordi, ou dir nou ki ou pa ti okouran ki kouma Yogida Sawmynaden ti pou step down, me pou li step down, nou kone osi ki enn moman, li, dayer nou pe lir li partou, e klerman nou kone ki li ti pe vinn anbarasan pou le gouvernman, li ti pe vinn enn lepinn dan lipie gouvernman. E zordi, li'nn forse pou step down. E sa se pa koumsa mem, li'nn al dan lapolis gramatin, li'nn interoze under warning, e li retourne, li al bann diskision avek le Premie Minis, je suppose, e inn ena enn desizion ki'nn pran. Donk, nou pa kapav dir ki se sir zis bann alegasion gratwit ki li'nn ale. Mwa, mo panse lexperyans aktielman ki nou kamarad Yogida Sawmynaden, e sirtou lafami, hein, sirtou, fode pa bliye, kouma mo redir, enn per de fami, seki li pe viv an se moman, li tre eprouvan, e mo napa swet sa a mo pir lennmi. Sa ou'nn dir li taler la, me eski, ki'nn fer ladiferans ant tou se soutien la e aster la? Kifer aster la desizion la inn intervenir, ou pa ti okouran, sert, me petet la ou Mwa, mo panse, kouma mo dir ou, li tou a son oner. Li'nn zordi, kan li pe bizin, dayer li'nn dir li dan so deklarasion, minis, se pa enn travay ki li kapav fer part-time. Ou travay plis ki 24 er par zour, sa. E zordi, li bizin kapav asize, remet lespri an plas pou li kapav evantielman lav so loner. Me ziskisi, ki ti explik sa soutien di Premie Minis a legar de so minis di Komers? Me touzour, se enn desizion ki, seki mo konpran, ki Yogida inn pran limem. Mo panse, la, li anvi kapav asiz avek so bann kamarad avoka. Non, sa, li step down aster la, me ki ti explik sa soutien ki li'nn gagne ziskisi la, avan li al lapolis? Me kisannla ki dir ou li nepli ena soutien? Klerman, li'nn gagn soutien, li pa ti demisione. Sete enn desizion personel de kamarad Yogida. Se enn desizion personel, se pa a la demann di gouvernman ki li'nn ale zordi. Seki li'nn fer, li'nn sorti CID, li'nn al get Premie Minis, e li'nn explik Premie Minis, be vwala, PM, mo bizin plis letan pou mo kapav konsantre lor tou sa bann latak ki konsantre ver li, e li anvi pran letan ki bizin pran pou li kapav clear his name, lav so loner e aret sa bann dimoun ki pe vini, ki nek balans tou kalite zafer. Eski ou pa panse ki lasitiasion kot inn arive ase konplike pou le gouvernman lor lakestion de Yogida Sawmynaden? Eski ou pa panse ke se le gouvernman limem, kan zot pa'nn pran bann mezir ki bizin lor kestion Sawmynaden, se zot ki'nn donn nesans a Avengers? Ou pa panse ki se pa zot ki mem ki'nn donn nesans a Avengers? Mwa, mo panse ki, get sa. Nou bizin, nou enn gouvernman respektie de zinstitision. Nou, nou pa bann dimoun ki rant dan enn linstitision, apre sey fer tou kalite amalgam. Kot nou, nou pena bann avoka ki vinn fer meeting dan kwin lakour. Kot nou, nou bann dimoun ki respekte bann linstitision. Ou'nn met enn kes divan enn linstitision. Apre ou pran desizion avan mem ki linstitision la dir ou ki ena, ki pena. Which is which? Ki ou fer? Kan ou'nn met li dan lame enn mazistra, dan lame enn lakour, ou fer lakour la konfians dabor. Lerla ou azir kan evantielman ou'nn gagn enn zizman kelkonk. Me zordi, seki inn arive, se tou sinpleman enn build-up politik avek lezot target zordi. Anou get bann zafer face value, ki nou ena devan nou? Kifer tou sa sinema la enn kou? Premie zafer, zot pa kapav dizere. Pravind Jugnauth, tousel, avek so bann partner, bat Bérenger, Xavier Duval, Ramgoolam, deziem defet konsekitif. Alor, apartir de la, ti bizin koumanse move perdan, vini, koumans kriye, lakour, eleksion kokin, et cetera. Zot ale tou kalite zafer, dekredibiliz nou bann institision. E zot finn dir, zot finn koze dan zot bann reyon. 2021, zot dir ki bizin zet gouvernman. Si 2021 pa zet gouvernman, apre 2021, bliye. Parski apartir de la, lekonomi, tou pou sir ray, pa pou ena okenn problem. Inn servi Covid. Covid, nou le nou pa le, inn zwe lor mantal nou lepep. Dimoun inn konfine, biznes inn gagn bann problem atraver lemond. Pa nou gouvernman ki inn al rod Covid. Alor, pe servi sa bann zafer la ki zordi pou vinn fer politik. Si vremem bann Avengers, kouma zot apel zot mem, mama, pe anvi fer tou kalite lanket. Me zot bizin koumans fer enn lanket lor misie Ramdhany, Rolex ti perdi. Kouma inn mor? Sa osi zot bizin vinn dir. Sa la osi ena enn lanket a fer. Bobby Hurreeram, petet avan ki nou al lor le prose de lopozision, ena gouvernman la ki'nn perdi de minis dan enn semenn. Enn gouvernman frazilize, enn gouvernman sou presion. Nou pou kapav fer tou le prose, nou pou gagn letan pou fer le prose de lopozision, me ou la, gouvernman, kouma li pou sirmont sa kriz la? Apre, ou pe zis koz Avengers. San Avengers mem, ti ena ase bann revelasion o nivo di tribinal de Moka pou ki fer ki Yogida Sawmynaden ti bizin ale. Revelasion. Ekoute, nou tou kone, al dimann ninport kisannla ki'nn siez dan parlman. Nou tou kone lapey constituency clerk vers lor lapey di depite an kestion. Se zisteman pou gagn enn leeway, pou kapav travay, kapav fer bann dimoun travay dan lasirkonskripsion pou gagn koudme ki bizin gagne. Alor, kan finn ena lafer, finn met lafer de Sawmynaden ankour, lerla ou kone ena depite lopozision inn galoupe, inn al pey constituency clerk. Sa osi finn ena, sa osi nou okouran. Alor, nou revinn ar gouvernman, apre nou pou koz opozision. Fode pa nou fer bann amalgam. Gouvernman pa sou presion. Gouvernman serin. Gouvernman pe travay. Serin apre ki enn minis inn step down, ki enn semenn de sela, Nando Bodha inn kite, inn dir, inn explik so bann motivasion, ou ankor serin? Tre, enn minis, nou kamarad Yogida inn step down, parski li bizin letan, li bizin rekil pou li kapav lager. Me dapre gouvernman, hein, kifer Yogida Sawmynaden pa ti bizin demisione avan, hein, avan li pran sa desizion la? Kifer pa'nn revok li, kifer pou zot, dapre zot? Nou konn stratezi lopozision. Nou pa pe koz lopozision la, nou pe poz kestion par rapor a la postir di gouvernman. Wi, be nou, parski, zisteman, nou postir, li parski nou konn stratezi lopozision. Stratezi la ki ete zet labou lor tou dimoun. Zet labou, zet labou, zet labou, e ziska, kouma dir, ou pe zet labou lor enn dra blan, e li fini par gard enn tas. Alor, se sa stratezi la. Me si nou koumanse koumsa, be, premie alegasion li vini, step down. Be dime gramatin, pou nepli ena gouvernman dan sa pei la. Taler, zot pou met enn alegasion kont mwa isi. Lerla ou dir mwa isi, step down. Dime gramatin, met enn alegasion kont enn lot kamarad, li osi, li step down. Me koumsa ki nou pou roul enn pei? Zet labou kan il ete kestion de bann vag alegasion. Me la, nou pa kapav koz zet labou kan ena bann presizion, ena boukou zafer ki'nn sorti ziskisi. Donk, nou pa kapav dir zet labou. La, ou pe vinn dir, kouma dir, se lopozision ki'nn gagn kelke dokiman par la e ki pe vinn zet labou. Ena kanmem boukou de soz ki bann revelasion sokan ki'nn sorti par rapor a lalokasion de kontra, bann, kouma Eshan Dinali ti pe dir ou taler la, bann konpagni ki'nn kree avek bann pros de lazan di MSM. Ena boukou dot. Constituency clerk, li constituency clerk lor papie, me ofet, dan larealite, Sanjay Karia ki constituency clerk Premie Minis, inn dir zame li'nn trouv sa madam la constituency clerk Yogida. Ena telman de soz e nou kapav, o kour de lemision, nou pou gagn lokazion dir li. Tre interesan seki ou pe dir. Zisteman, mo panse zordi, kan mo kamarad Yogida inn step down kom minis, e mo panse ki li pou vinn, mo espere, mo pa anvi dir bann zafer ki mo kone, ki mo kone, ki mo pa anvi vinn dir la, parski par respe, kontrerman a sa bann ki fer miting dan kwin peron lakour la, mo pa de sa kategori dimoun la, mwa mo respektie de zinstitision, les lakour fer so travay, e mwa mo sir ki nou pou gagn bann eleman ki zot pou trouve zot mem, apre zot ava tir zot prop. Oubien, Ariam, ou sirprann mwa, kan ou vinn dir mwa ki ou serin, ki gouvernman serin. Dan enn an, perdi trwa minis. Pa fasil, sa. E mo pa krwar ki nou, ou pa panse ki zot pe afebli, ou pa panse ki zot afebli, ou pa panse sa postir la, se ki zot pe ranforsi lopozision? Mo panse ki nou pa sel gouvernman ki finn perdi minis dan enn manda kelkonk. Mo pa pou anvi al koz ou gouvernman Travayis avan, hein, ti pe dirize enn moman done avek de dimoun, enn mazorite de de. Nou pe koz sa gouvernman la, so frazilite la. Kouma zot pou sorti ladan? Mo ena enn mazorite, mo ena enn mazorite konfortab o parlman. Mo Premie Minis an kontrol de lasitiasion, nou pe travay, devlopman atraver lepei, kot ou pase pei la enn santie, zordi nou pei li covid free, zordi nou popilasion, mo pe kapav asize, mo pe koz ar ou, Jane, san mask, san nanye, mo pei pa konfine pandan ki bann gro pwisans atraver lemond konfine, la osi pa bon mem? Eski dan enn kriz politik koumsa, sa bann argiman la pou sifir pou konvink bann dimoun ki le gouvernement n'est pas fragilisé, pou konvink bann dimoun ki Yogida Sawmynaden, kouma ou pe veler dir, ankor ena soutien PM e ki aparaman, kouma nou pe krwar, konpran ek ou, li ena dot soz a dir e ki li sipozeman pe zet labou lor li. Kouma zot pou konvink? Zot kanmem pe pas par enn kriz, ou pe fer lapolitik de lotris, pe dir nou li serin, me nou bann oditer pou vreman pa pou krwar ou la. Non, me mo pa kone, me ki mo bizin dir ou? Mo pa pou dir ou enn zafer zis pou fer ou plezir, dir ou seki ou anvi tande. Non, nou pe demann ou kouma zot pou travers sa kriz la. Nou pe travay. Kot ena kriz? Lakoz enn group dimoun, mo Premie Minis inn dir li, nou pa dan palab. Nou dan le konkre, nou dan le travay. Se sa ki nou pe fer, nou. E nou pou kontign dan sa direksion la. Lepep inn fer nou konfians, inn donn nou enn mazorite pou dirize, e nou pe diriz kouma bizin dirize. Zordi, kan ou get seki pe pase atraver lemond, ou tou sorti, nou tou al laplaz, nou tou al sipermarse wikenn, al gete si pa le Morisien pe viv mal. Le Morisien pe viv bien. Sertennman, nou kapav ameliore e nou pou kontign ameliore. Nou pe batir enn pei modern pou bann zenerasion avenir. Lakoz ou ena enn group dimoun ki li lor Facebook, ou ena enn sertenn seksion de lapres ki zordi, ki nou konpran, nou konsian ki lapres se enn kont-pouvwar. Eski zordi nou ena enn seksion lapres ki li pa enn kont-pouvwar, li pa enn balans li. Li enn anti-pouvwar. Eski, be, mo pran sa kom baromet? Non. Al gete ki bann organizasion internasional pe dir, bann baromet tre pozitif. Pa mwa ki dir, bann indis internasional. Ease of doing business. Protecting minority investors. Al get bann rapor. Lot terin, nou koz lot terin, Bobby Hurreeram. Eski zot pa pe gagn difikilte? Eski dimoun pa pe ankoler? Zordi, dayer, letan mo'nn rantre, ki mo'nn dir ou, ou pe met enn palto, mo pena palto, mwa, parski mwa, mo fek sort lor terin. Zisteman, mo sort dan mo sirkonskripsion, mo pe vinn dan ou radio. Non. Non. Mo bann mandan, e sa li inpe partou, dan tou bann sirkonskripsion, nou bann mandan konsian ki travay nou pe fer, bann mandan kan get otour de zot, trouve ki kalite travay nou pe fer. Zordi, an se moman ki mo pe koz ar ou, mo sorti lor enn site dan Mare Tabac, kot problem inondasion fini, pa pou ena ankor. Travay pe fer dan Trwa Boutik, travay pe fer dan Site Paul Langlois, kot dimoun ti pe gagn de pie dilo dan zot lakaz. Pe nou pe regle problem dimoun ki tous dimoun la vremem. E sa bann palab ki ena la, me dimoun la kone. Zordi, fode pa nou pran Morisien pou bet. Morisien kone. Morisien fer konfians so Premie Minis. Mo krwar zot inn trouv le Extra Consult, me malerezman, pa tou informasion ki'nn deor. Mo sir ou ena, ou kone ki bann lezot eleman ki zordi MSM est le premier parti politique de not pei. Alor, eski dan sa kontex la, ou pe vinn dir ki MSM premie parti, se bann palab, donk la, ou panse, avek la forse de step down azordi, Yogida Sawmynaden, sa pa pou azout enn tipe plis delo o moulin de lopozision ki pe organiz enn rasanbleman samdi? Kouma zot pou kontre sa rasanbleman ki pe vini samdi la? Ou pe riye, donk ou pe banaliz sa manifestasion ki pe ena la? Non, mo pa pe banaliz zot manifestasion. Okontrer, li ve dir enn zafer ki zordi, nou dan enn eta de drwa, nou dan enn pei demokratik ki fonksione. Zordi, sa, se pa nouvo. Zisteman, alor, nou ena rasanbleman lane dernier osi, e sa rasanbleman la pe fer dan enn kontex partikilie, Bobby Hurreeram. Ou pa kapav deny sa kanmem. Non, be, mo sir, kouma ou pe dir mwa, eski nou gete ki dimoun pe dir deor? Zisteman, dimoun zordi pe poz kestion, be sertin moman, sertin ladan ti pe dir lot la dinozor, sa kou la li ladan limem, lot la la ti pe koz renouvo, sa kou la renouvo la ki ete sa? 220 milion ek so kof tou ladan. E alor, dimoun nepli konpran. Non, ou pa reponn mo kestion par rapor a la manifestasion de samdi ki se fe dan enn kontex kot gouvernman frazilize. Non, gouvernman pa frazilize ankor enn fwa. Sa se ou persepsion ki mo respekte, me mwa, kan nou fer mo rezional, de semenn de sela, nou reyinir plis ki 600 dimoun ki ti la, dan enn komite rezional, mo krwar zot tou trouve dan Centress, samdi dernie, defonse lao, anba, partou dimoun, nou bann dimoun avek nou. Premie zafer. Deziem zafer, nou kone dan ki kontex kifer pe bizin manifeste, parski zot pe bizin existe politikman. Zordi, enn panie krap inn fer enn amalgam extraordiner. Kisannla ki premie minis ladan la, sa kou la, Navin Ramgoolam inn gagn challenger, parski Bérenger inn fini pran lot premie minis ki apel Nando Bodha. Alor, nou pou gagn lokazion zisteman koz Bodha apre. Petet enn dernie aspe, lor, ti pe reponn mwa taler la, kan mo pe dir ou ki Yogida Sawmynaden inn ale, li ti gagn ziskisi le soutien du PM. Ou'nn dir mwa ki kisannla pe dir mwa ki li pena ankor le soutien. Eski gouvernman ankor donn Yogida Sawmynaden, mintnan ki li'nn step down, so soutien? Gete, zordi, dan konzonktir ki nou pe koze, ena bann zafer ki pe dir, et cetera. Donk, ki pozision gouvernman par rapor a Yogida Sawmynaden? Zot pe soutenir li, alor ki li pe al lav so loner, kouma ou pe dir, ou eski la zot inn dir ki li tro pe anbaras gouvernman e ki li bizin ale, se a li dal zer so bann zafer? Li, kouma mwa, mo fini, mo pe repet mwa pou la trwaziem fwa, tout a son oner, ki li desid, wi, sa nou kone, ki li desid, me zot, zot pozision par rapor a sa. Asim so responsabilite e li dir, li vinn dir Premie Minis, get sa, mwa, mo pe al lav mo loner, and I'll come back. Bobby Hurreeram, kan ou dir ou serin, kan ou dir gouvernman pa pe frazilize, eski ou pa per ki dimoun dir, mo krwar li dan trou divwar sa, mo krwar li isi dan sa pouvwar kat nasel la sa? Non, mo panse ki ou mem, mo krwar se zot tou kamarad kone, gete mo lor terin, mo mars partou. Mo pa bizin personn mars deryer mwa, et cetera. E zordi, mwa, mo fer mo lepep konfians, dimoun realize. Kan pe get tou dimoun, alim ou televizion la, ou pou trouve ki pe arive dan Langleter. Alim ou televizion, ou pou trouve ki pe arive atraver lemond. E tousala, se sa gouvernman la ki finn fer. Kan ou get an term de volim proze ki pe fer dan sa pei la, se sa gouvernman la ki pe fer. Kan ou get bann lakor internasional, hein, ki pe signe, se sa gouvernman la ki pe fer. Zordi, se sa gouvernman la ki ankor pe pey wage assistance scheme. Nou ankor pe peye. Kouma nou ti pou pey sa si pa ti ena mwayin? Kouma ti pou pey sa si pa ti'nn prevwar pou bann moman dir? Sa gouvernman la inn prevwar. Sa gouvernman la inn fer. E se sa ki fer lopozision dimal. Se lakoz sa ki bizin al rod tou kalite zafer vini pou fer palab. Mwa, mo dir li bien. Palab. Palab, palab e palab. Ziska kan zot pou kapav kontign donn asistans? Eski nou lekonomi ankor rezilian pou kapav donn sibvansion dimoun? Gete, nou finn trouv bann rapor, hein, nou finn trouv bann rapor, nou finn trouv rapor Labank Mondial, et cetera. Me mo panse ki nou fer konfians le minis Finans ki pe fer enn travay avek benediksion Premie Minis pou kapav zisteman zere. E, bon, nou swete ki, sertennman, hein, li pa pou kapav dire eternelman osi. Me nou swete ki, avek bann mezir ki pe pran, vaksin, et cetera, e ki biento gagn enn solision boukou pli dirab e ki nou kapav ouver nou frontier e ki nou kapav repran nou lavi, bon, normal, pa kone ki kantite normal li pou revini, na aster nou koz the new normal, e ki kantite normal nou lavi pou revini, me se enn fakter mondial. E malerezman, kouma mo pe dir, sa li zwe lor sikolozi dimoun, e ki ena bann dimoun ki zordi zisteman, dan bann moman parey, kot okontrer, ti bizin vinn donn enn koudme le pei, ti bizin vinn donn enn koudme le Premie Minis, pou nou kapav zere, pou nou kapav serin, pou nou kapav, ou gagn bann antipatriot, zot bi se met dife dan pei, parey kouma zot ti met dife fevriye 99, Kaya mor, perdi lavi, fode pa bliye. Bobby Hurreeram, nou pran enn poz pib e nou revinn a nou deba enn tipe pli tar. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Au cœur de l'info, la suite. Nouvelle secousse politique avec le départ cet après-midi de Yogida Sawmynaden ki kit le gouvernement et ki pran enn konze politik. Donk, nou pe diskit avek le ministre des Infrastructures publiques sa bann azitasion sur l'échiquier politique. Li pa dakor ke le gouvernman sou presion, li dir ki li serin, me neanmwin, nou kone dan ki kondision Yogida Sawmynaden inn bizin ale. E la, nou koz enn lot depar, Bobby Hurreeram, celui de Nando Bodha. Nando Bodha inn ale, se enn kou dir pou le MSM. Li sagrinan, mo bizin onet. Nando ti enn kamarad ki ti la pandan preske 40 an, hein, mo bizin dir. Me malerezman, mo kone petet, li pa finn kapav reziste a set apel de pie, mo pa kone ki petet Paul Bérenger inn rakont li, ki'nn koze dan so zorey. Eski, Bobby Hurreeram, eski zot ti santi ki li pe kit zot? Eski li ti pe pran so distans ar zot? Ou kone, le MSM, dernie eleksion zeneral, se tou bann parti politik koz renouvelman de la klas politik. Mo bizin dir ki le MSM finn le sel parti ziska ler ki finn gagn le kouraz de renouvle, hein. Zordi, ou get nou kabine minis, se enn zenn kabine minis otour enn zenn, solid, pwisan Premie Minis ki pe bouze, pe bouz ver lavenir. E kan ou get nou bann depite, nou bann kamarad, bann zenn kamarad ki bien souvan, lopozision gagn difisil pou matar zot, e ki solid. E ki sirtou ena boukou lide e novater, et cetera. Mwa, mo plis panse ki Nando Bodha, etan enn ansien di parti, li petet finn gagn enn difikilte pou viv sa tranzision ki pe opere la. E olie de s'adapte a set nouvel anvironnman, zenn, dinamik, e sirtou avek enn Premie Minis kouma Pravind Jugnauth, ou kone, tak o tak, li, mo panse, se enn tipe la ki petet li finn santi li enn tipe malalez. Ou eski zot inn sideline li? Ou eski zot inn ekart li? Li ti nimero, Nimero pa konte sa. Gouvernman, nimero pa konte. Li ti sekreter zeneral di parti, li ti minis de zafer etranzer, avek tou seki se pas sur la scène internationale, sete kanmem enn minister tre, tre inportan. Me eski ou zwenn Premie Minis kan, si ou bizin Premie Minis, eski ou zwenn li souvan, ou kav zwenn li, oubien li difisil pou zwenn Premie Minis? Bon, ou pe poz mwa sa kestion la, lakoz deklarasion Nando Bodha, me mwa, mo bizin dir, an mon nam e konsians, se malonet seki Nando Bodha inn vinn dir, hein. Donk, sa ve dir pou devwar kadnase, ermetik, pa existe sa? Ou pe refit sa bann term la? Non, si ou bizin zwenn Premie Minis, ou ena enn issue pou, kouma ou fer? Permet mwa, pa neseser li korek, mo fer sa lor plato. Non, koze. Mo fer serman lor latet mo zanfan. Mo bizin mo Premie Minis la. Mo lev mo telefonn, mo telefonn lor so portab. Si so portab angaze, dan le minit ki swiv, li pou reponn mo lapel. Mo pe dir ou sa, petet ou pou dir mwa, zordi ou minis akoz sa. Mo ti enn sinp depite. Mo ti PPS. Mo ti chief whip. Zordi minis, mo koz ek mo Premie Minis avek mem fasilite. Si enn koze mo pa kapav dir li. Me petet Bobby Hurreeram ki ou dan so good book e ki Nando Bodha, non? Mo krwar mem deklarasion, e tou nou bann kamarad inn fer, e laplipar kamarad, kan bizin zwenn nou Premie Minis, nou zwenn, e mintnan, parlan de pouvwar kadnase, mo panse Nando Bodha, li pa ti enn backbencher, non? Li ti enn minis. Si enn backbencher dir mwa sa, mo kapav dir li, mo kapav petet dir li konpran, petet kan pena parlman, li pa'nn zwenn Premie Minis. Me enn minis, li pa zwenn so Premie Minis tou le vandredi, minimem enn fwa par semenn, garanti ou pe zwenn Premie Minis la. Et maintenant, de surcroît, quand vous êtes le secrétaire général du parti, kot ou ena enn lot lalign kominikasion, kot ou bizin koz politik ar ou Premie Minis. Li pa onorifik sa, kan ou minis, tousala, eski pos prezidan, sekreter zeneral, non, li pa onorifik sa? Gete, ou ena dimoun, zordi kan ou ti ena, kan ou ena enn prezidan parti ki apel Showkutally Soodhun. Me sorry, li fwete. Kan ou ena enn prezidan ki apel Joe Lesjongard. Be non. Be, ou kone, it all depend what you make of it. Si dime nom ou Eshan Dinali, mo pa kone mwa, sekreter de redaksion isi, ou pa fer travay la, be ou dir mwa li onorifik. Ou'nn gagn pos la, ou pa pe fer. Be, De soz par rapor a Bodha, ou pe vinn dir la ki li ki pa'nn adapte a sa bann nouvo tranzision la. Se pa enn pe tro fasil e gratwi de vinn dir sa zordi, kan li'nn ale, ou vinn dir se pa li ki pe adapte, ou pa pe get tou sa bann kritik ki li'nn fer la? Non, me se mo obzervasion. Mo pa pe fer okenn alegasion gratwi ou whatever. Ou'nn poz mwa enn kestion. E li vinn dir osi, enn obzervasion. Li vinn dir, mo pe reflesi mwa osi, be kouma dimoun la, azordi, li pe vinn dir, be, ou kone, sa pa bon, sa pa bon. Be, zordi, mwa, mo lobzervasion, kan mo get sa lekip zenes ki pe monte avek le Premie Minis, ki pe pran destin de nou pei dan lame, e seki fer, ou trouv enn lopozision ki zalou, hein, li ankor ek so Ramgoolam, li ankor ek so Arvind Boolell, li an mem figir, mem latet. Me nou bien kone ki dan tou sistem, nou otan bizin bann dimoun dexperyans ki bann zenn, e Nando Bodha ti enn bann fidel de fidel du MSM. E la, li'nn vinn dir osi enn lot zafer, an parlan de pouvwar kadnase, ki lamonte de konseye, ki ena trwa ou kat konseye ki dirize o nivo du PMO, ki fer ki lakse o Premie Minis li difisil, ou'nn vinn deny li, Premie Minis yer inn deny li dan reynion parlmanter. Donk, par rapor a sa monte de konseye la, eski se bann konseye ki pe dirize? Kouma li pe dir? Bon, gete, mo krwar nou tou realize volim travay. Mwa, antan ki minis, volim travay ki mo ena, me li pa normal. Kifer ou panse mo ena konseye? Parski mo pas zot sertenn responsabilite, rann enn servis, fer sa enn kou pou mwa, twa, twa to get sa la pou mwa, get sa dosie la enn kou pou mwa, mwa mo pe get tel zafer pou lemoman. Me si mo ti bizin fer tou momem, me mo pa ti bizin ena konseye otour de mwa. Aster ou realiz ou ki kantite travay li ve dir pou enn Premie Minis. Aster si dime Premie Minis bizin pas mwa enn mesaz, li trouv enn so konseye, li dir, "Rann enn servis, to kapav dir Bobby, nek get sa dosie la enn kou, get tel issue enn kou pou mwa." Be eski lerla mo bizin pran li mal? Ki groser ego mo bizin ena? It's a team play. Se enn lekip foutbol ki pe zwe. Ninport kisannla pas mwa boul la, linportan se ki nou kapav marke. Se sa ki inportan. Se, mwa, mo panse, pou vinn dir sa, li vinn dir, ki ve dir dimoun ki pe dir sa la, he's not a team player, e pena team spirit, me vwala rezilta ki nou trouve. Ou pe dir ki pena enn pouvwar katnase, me eski ena enn lakwizinn? Ou pena lakwizinn kot ou? Non, mo pa kone, eski dan pouvwar ena enn lakwizinn? Non, sa se ki bann dimoun ki vinn dir sa, se de movez fwa, hein. E nou ena enn biro politik. MSM, se enn parti bien striktire, avek enn lider, enn biro politik, komite santral, brans dan 20 sirkonskripsion, nou bann brans, nou bann komite santral bizin zwenn tou le mwa, reported prezidan parti, prezidan parti avoy bann diferan manm dan bann diferan instans e remont tou sa linformasion la ki revinn ver le prezidan, prezidan fer enn kondanse de tou sa, ki al remet o lider o kour d'enn biro politik kot nou repas, nou reanalize, nou gete e nou tat le pou de seki se pas e ki bann desizion ena pou pran. Alor, vinn dir lakwizinn, ki sa ve dir? Kot sa sorti sa? Eski li vre ki ena enn lekip non eli, ki pa eli, ki gravit otour di pouvwar, se zot ki ena akapar le pouvwar? Eski li vre sa? Permet mwa, E ou fer parti de sa? Permet mwa, permet mwa, mwa, mo form parti enn gouvernman, mo form parti d'enn kabine minis, e mo finn ase lontan dan le MSM pou mo konn le fonksionnman. Si ou permet mwa pran lexanp enn lekip foutbol ankor enn fwa. Ou ena 11 zwer ki pe zwe lor terin. Ou ena enn serten nomb ki asiz lor ban, ki vizib. Me osi ou ena enn fizio ki petet ou pa trouv li. Ou osi ena enn asistan antrener. Ou osi ena enn dimoun ki amenn dilo. Alor, se pa zis 11 dimoun ki zwe dan enn lekip foutbol. Li boukou pli gran ki sa. E se sa realite la ki nou bizin gete. E fode pa lerla nou vinn lakoz bann kamarad kontribie, lakoz bann kamarad amenn sertenn kontribision e de bonn volonte, pe ed lepei, ki lerla, pou mwa, sa bann dimoun ki servi sa bann term koumsa la, mo pa trouv lot zafer apar zalouzi, mwa. Se pa zis Nando Bodha ki vinn dir sa. Ena plizier dimoun ki dir sa, notaman, mem enn moman, Roshi Bhadain ti vinn dir sa. Donk, se pa nouvo ki sa bann komanter ki pe vini lor lastriktir di pouvwar. Kan Roshi Bhadain koze ki ete sa, li vinn parol levanzil? Non, mo vinn dir ou, se pa zis Bodha ki aster la pe vinn dir li. Bodha dir li par nou, e pandan 40 an, ki fer Bodha pa'nn dir sa pandan 40 bann ane, li atann 40 bann ane pou li dir sa. Non, li'nn bien fer ladiferans ant le leadership ki ti fer par SAJ, ki li dir ki ete lafilozofi di MSM, ki zordi li nepli retrouve dan sa MSM la. Ki ou reponn a sa? Ou ki manm di MSM depi enn moman? Mwa, mo'nn tann li, ou'nn tann li dir sa samdi ou. Mwa, vandredi, mo'nn tann li dir lekontrer. Mo pa kone ki lakel, poukwa. Zisteman, Bobby Hurreeram, Maneesh Gobin, lor nou plato mem, ti vinn dir avek fors e sertitid ki Nando Bodha pou koze dan komite santral a 2 er, vinn ekout Nando Bodha. Li, lelandime, li vinn dir dan komite santral ki li pa konpran ki'nn arive ant so deklarasion avek seki inn pase samdi. Eski ou'nn konpran enn tigit plis ki'nn arive? Mo ti la, mwa osi, mo'nn tann seki Nando inn ena pou dir, e nou tou inn sirpriz samdi gramatin. Donk, zot ti kone ki li ena enn lintansion ale. Non, se pa enn lintansion ale. Ladiskision ete ki, be, bizin, bizin. Zisteman, lor sa bout la, eski vre ki ti pe demann li bizin eklersi le soz par rapor a, mintnan kan Rama Valayden inn dir li ki to plas isi, eski ti bizin, gouvernman inn demann li, Premie Minis notaman demann li al lor MBC pou eklersi le soz, e ki li'nn refize? Non, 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 sa pa'nn pas koumsa. Se ki enn group kamarad, nou pe koze, e la, be nou'nn dir li, be to kone, pe mansionn to nom partou, be to bizin dir kiksoz. Ki li'nn dir zot? Li'nn dir nou, wi, li pou dir. Li pou dir kwa? Be li pou demanti. Li pou dir ki li dan gouvernman, li pou dan gouvernman. Wi, exakteman, se ki sa bann apel de pie la, li pa parti prenant de tou sa. Me kouma ou explike, Bobby Hurreeram, ki landime li demisione? Li anbet zot? Me vwala. Non, mwa, mo panse ki li finn les li tante par set apa ke, be, Paul Bérenger pou fer li vinn Premie Minis. Li pa pe realize, mo panse, a enn moman done, li pe panse, li dir, "Les mo tant mo sans enn kou." Hein, li koumadir, ou ena sa dernie 10 roupi ki dan ou pos la, olie ou gard li pou pey transpor, ou rant ou lakaz, ou dir, "Be, mo al zwe enn lotri, mo kapav gagn 5 milion." Apre, ou perdi 10 roupi la, ou res o bistop. Hein, se Bobby Hurreeram, sa sete largiman de Bobby Hurreeram, sa se largiman de seki zot pe fer, zot pe dir sete enn apel de pie de Paul Bérenger. Joanna Bérenger ki ti nou lor plato dir yer ki pa ena okenn akor avek Nando Bodha, e ki Collin Ravelou dan enn bann deklarasion, li osi, li pe vinn dir ki, donk, Nando Bodha pa kelkin pou et manipile par Bérenger. Ki zot reponn a sa, alor ki zot pe mintenir ki ena bann kontak e ki, donk, Nando Bodha pou et prezante kom Premie Minis? Sertennman, ou ti pou trouv Nando Bodha demisione si li pa'nn gagn garanti kelkonk, kot li pe ale sinon la? Ki li pe al fer? Alor, nou reflesi, personn ne dupe. Bobby Hurreeram, nou ekout enn sintez de linfo e nou revinn a ou pou la fin de nou lemision. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Gete, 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 mo'nn fer call. Mo'nn res koze, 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 mo'nn avoy SMS, mesaz lor mesaz. Ki? 19 roupi to gagn internet, SMS e call ver Emtel? Lor la tou unlimited? Normal! Nek fer enn e-PIN exak 19 roupi kot ninport ki revander. Ek pa fini, ena weekly ek monthly ilimite tou. Ki pli top ki sa? Tayi! Zis pou pa krwar! Krwar mwa, zis kot Emtel ki gagn sa. Emtel, feel free. Radio Plus. 24/7, 24/7, à votre service. À votre service. Radio Plus. Be the first to know. Linfo avek Elodie Domaine. Sintez informasion avek Anouk Doukia. Anouk, bonswar. Bonswar Elodie e bonswar tou dimoun. Yogida Sawmynaden finn demisione kouma minis komers. Li ti'nn prezan dan konferans de pres ki minis lasante ti pe anime. Li'nn pran laparol ek li'nn adres li. Yogida Sawmynaden dir ki apre konsiltasion avek Premie Minis, li'nn desid pou pran enn konze politik. Anou ekout Yogida Sawmynaden. Kom mo pe bizin travay lor bann kes e osi, e ki mo pe bizin konsantre mwa lor mo bann aksion ki mo pe bizin pran pou kontre tou sa bann fos alegasion la, sa bann fos akizasion la ki pe fabrike kont mwa, mo finn deside, apre konsiltasion avek le Premie Minis, pou pran enn konze politik. Kouma mo finn explike, kan ou minis, ou bizin travay pa 12 er tan, me plis ki 24 er tan. Mo pa kapav konsantre mwa enn ti bout isi, enn ti bout laba, e apre le minister, le gouvernman ki sorti perdan. Kouma mo finn deza explike, mo pa pou koz plis, parski tou bann zafer devan bann institision, e mo finn fer par de mo desizion Premie Minis, ki parfetman konpran mo sitiasion. Me, kouma nou dir, step down to come back stronger. E aprezan, mo propoz ou ekout portre Yogida Sawmynaden avek ou, Elodie Domaine an studio. Bonswar. Bonswar, Anouk. Se an 2012 ki sa aktivis MSM la finn fer dimoun konn li kan li'nn pran foto Nandani Sonak dan kolez Maurice Curé dan Vacoas, pandan eleksion minisipal. Enn foto de Nandani Sonak ki finn fer boukou de kritik an rezon de so bann relasion avek selwi ki ti Premie Minis alepok. Yogida Sawmynaden, pardon, finn mem arete akoz li finn servi donk enn outi de kominikasion pou koz kontrariete ek dezagreman ek bann traka initil a enn dimoun. Me se sa foto la mem ki finn zwe dan so faver pou distribision tiket pou bann eleksion, donk an 2014, de Lalians Lepep. Yogida Sawmynaden finn donk poz kandida pou lapremier fwa dan enn eleksion zeneral, ti dan nimero 8, Kart Moka, Kartie Militer, ek li finn eli, ek li finn vinn minis des spor. An 2015, enn bann sonor de so konseye ki ti pe propoz enn podevin finn kre lapolemik, ek kes la finn al ICAC. An 2017, apre ki Pravind Jugnauth finn vinn alatet di gouvernman, finn ena anou enn remaniman ministeryel ek Yogida Sawmynaden finn vinn minis TIC. E konsernan so madam Wenda Sawmynaden, noter, li finn gagn plizier kontra avek MHSA, SICOM, SIT, SIFB ek NHDC. Wenda Sawmynaden finn gagn 7 milion roupi apre lavant lopital Apollo Bramwell a Group Ciel. Apar bann kontra ki finn alwe a so madam plito, le frer de Wenda Sawmynaden finn li osi dekros bann pos de haute responsabilité au sein de la fonction publique, notaman dan Mauritius Post ek inpe pli tar dan Mauritius Institute of Development and Training. An 2019, Yogida Sawmynaden finn poz kandida ankor enn fwa dan nimero 8, li finn eli ek li finn vinn minis komers ek bann skandal finn kontigne. Set fwa si, anou pran 2020, pandan konfinnman, donk, finn ena enn lot kontrovers apre lasa de bann medikaman par STC, enn antite ki tom sou minister komers. Bann presizion Elodie Domon dan studio, mersi. E bann reaksion pa finn tarde apre demision Yogida Sawmynaden. Avoka Rama Valayden pe afirme ki li dezorme enn sitwayin normal. Hein, mo pa panse ki ena comeback le minis, mo kontan ki linn demisione, ki linn gagn inpe dignite. Premie soz ki sanze o nivo lakour de Port-Louis, se vites ki bizin pas a laksion. Dayer, nou ti fini avoy enn let swit a seki inn pase dan kazern santral o komiser de polis e anmemtan o biro di DPP. Pou nou, mintnan, sa zafer prese pou al vit la, li nepli bizin galoup sa vites la. Donk, nou ena inpe letan pou galoupe, pou pran nou letan ki bizin, me selman stand firm ki bizin ena kes kont li, li bizin et pourswivi e li bizin, parski nou krwar, hein, parey kouma DPP, kan li met enn kes, li krwar, toutan ena prezonpsion dinosans, bann drwa a lakize, fele nou krwar dan nou kes, nou met li. Nou osi parey, nou ena enn kod detik, kan ou prosecute, ou bizin ena ase evidans ki ou krwar ki ena enn gran sans de sikse. E nou, dan sa kes la, nou sir ki nou ena enn gran sans de sikse, me mo redir, la, li vinn enn sitwayin normal, e li pou trouve tre vit, kan li vinn enn sitwayin normal, lapolis pou lav lame avek li tre, tre vit, biro DPP pou donn so repons, li pou donn so repons. E de so kote, Rajesh Bhagwan depi MMM pe afirme ki demision minis komers napa bizin aret la. Li azoute ki laverite bizin eklate. Fode ki pa sa li vinn enn sinp demision, mo dir li pe sov pran konze politik. Bizin trouve kot inn fote, bizin azir, bizin ki bann sanksion ena, e bizin al o fon de lafer. Li pa enn konze politik, nou aret la mem. E mwa, mo panse le Pravind Jugnauth asim enn gran responsabilite de la degradasion de nou bann meur o nivo lakoripsion ki zordi inn kangrenn tou le sistem de gouvernman. O parlman, nou fatige poz kestion, fatige poz kestion, e touzour dimoun ti pe dir nou, be rod met plas to plas, met kadna dan nou labous, met nou deor, me tousala nou ti pe denonse dan parlman, e kan ou pe koz sa Sports Council mem, sa inn tegn an plas. Sou presion popiler, presion de bann Avengers, sou presion de lafami e madam Kistnen, ki zot pa'nn dir lor li, ki sibir li pa'nn sibir madam la. Alor mwa, mo, antan ki non selman enn depite, enn sitwayin de sa pei la, mo panse ler inn arive pou ki Pravind Jugnauth rann kont a lapopilasion, pa zwe sove, pa kasiet divan MBC, vinn dir laverite, e pa aster pou vinn tous. Patrick Assirvaden depi Parti Travayis, li davi ki bizin revok board STC apre sa demision la. Depi lontan, enn premie minis dign de se non ti bizin fer parey kouma linn fer o sein di CEB, ke li revok le board konpletman. Le minis Collendavelloo inn revoke, li kler, parski zot inn res an plas pandan plizier mwa. Konbien mwa? 3 mwa apepre, ki inn res an plas, ki finn falsifie dokiman. Sekreter board, ou kone sekreter board STC inn desede. Inn desede. Donk, boukou zafer pe makiye, boukou zafer pe konplote. E azordi, la demision, piske ou dir mwa ou anons mwa li an direk, la demision di minis Yogida Sawmynaden, zordi, li vinn dekredibiliz sa gouvernman la. Paralelman, minis Infrastriktir Piblik, Bobby Hurreeram, finn osi reazir, li ti lor plato emision Au cœur de l'info avek Jane Lutchmaya e Keshan Dinali. Mo panse ki seki mo tann mo kamarad Yogida inn dir, mo panse nou konpran li toutafe, zordi, li anvi ki li kapav okip bann alegasion gratwit ki pe fer kont li, tou kalite zistwar pe invante, e mwa, mo panse ki zordi, li pran sa lokazion la pou li vinn, kouma li dir limem, lav so loner e retourne pli for. Ena enn lanket ankour. Mo pa krwar ki zordi nou, nou bizin sibstitie nou a sa mazistra ki pe fer bann lanket. Mazistra la pe fer enn lanket. Li pe ekout tou bann dimoun, seki ena bann zafer pou dir, pe ekoute. Pe apre sa, nou pou trouv boukou pli kler enn fwa ki li donn, ki li delibere. E nou ti pe dir ou li, Yogida Sawmynaden ti'nn esap a enn interogatwar under warning, li ti konvoke dan CCID dan lafer danplwa fiktif alege. So bann avoka finn met an avan enn pwin de drwa konstitisionel parski lafer deza devan lakour pou li an form private prosecution. Osi dan laktialite, bann travo dan kad lanket zidisier finn kontigne azordi dan lakour Moka. State Trading Corporation ti'nn avans larzan a Bo Digital pou lasa lekipman medikal diran konfinnman. Se enn revelasion Ashwin Poonit, sekreter ek kontab lantrepriz la. Li konfirme ki Bo Digital finn dekros bann kontra ki totaliz 308 milion roupi. Par ayer, Nita Nuckcheddy finn tant pou retrakte lor so version konsernan konstab Norbert Manouvalou depi MCIT dan lakour. Dan so odision, Nita Nuckcheddy finn dir ki li an bon term avek madam Yogida Sawmynaden. Enn ka manipilasion dokiman ki zize konfidansiel finn signale dan Minister des Affaires étrangères. Se enn fonksioner ki'nn raport lafer a lapolis. Bann viktim plan Super Cashback Gold pou manifeste le 3 avril prosin dan lakapital. Zot portparol, Salim Mouti, pe dir ki okenn promes gouvernman pa finn respekte. Enn pasian pozitif a COVID-19 25 zour apre ki li'nn rant pei, enn konfirmasion minis Lasante zordi apremidi. Sa pasian la finn rant dan Maldiv le 16 zanvie dernie. Donk, ena 17 manm personel lopital la ki finn plase an izolman apre ki li'nn an kontak avek li, parmi Dokter Zubair Jumai ki'nn plase an oto-izolman. Kailesh Jagutpal ti fas a lapres taler la, minis Lasante, bann propo ki finn rekeyir par Shivani Venkatachelum Chinamon. Le minister de la Sante, premie zafer ki li'nn fer, li'nn repet sa tes la, li o Central Lab a Candos, epi le tes dan lapremidi finn konfirme ki wi, sa pasian la, li ena COVID-19, li finn teste COVID-19. Misie la, answit, li osi finn al admet dan lopital ENT, e la, dapre bann medsin, so lasante, so leta de sante, li stab. Sa pasian la finn konfirm nou ki depi ki li ti sorti an karantenn, li finn sorti, setadir li finn kit depi kot li reste, so rezidans, selman de fwa. E sa de fwa la, setadir se enn fwa kan li ti al get enn medsin le 2 fevriye, e answit yer le 9 fevriye, kot li ti al dan enn letablisman prive. Epi deor, avan nou termine, gouvernman alman pe prolonz konfinnman parsiel ziska le 14 mars prosin, me bann kwafer pe reouver le 1er mars selon enn lakor ki'nn signe. Voilà pour ce point info. Mersi ou finn swiv li. Res avek nou. Lemision Cœur de l'info pe kontigne avek Jane Lutchmaya ek Eshan Dinali. Zot invite zordi tanto se minis Infrastriktir Piblik, Bobby Hurreeram. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques. Et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Defideal, c'est génial ! Defideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Defideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Defideal. Ça y est, que des aventures avec Defideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Nou rapel zot, donk, nou ena zordi lor nou plato Bobby Hurreeram, minis des Infrastructures Publiques, li pe, Nasional. Des Infrastructures Nationales. Donk, li pe diskit avek nou bann dernie evennman, dont le dernier événement du jour, c'est le départ de Yogida Sawmynaden comme ministre, ki'nn bizin step down apre bann revelasion ki'nn fer ziskisi au tribunal de Moka et osi au centre de plusieurs controverses. Donk la, Bobby Hurreeram, nou ti pe koz la démission de Nando Bodha. Pou fini, lor sa laspe la, li'nn vinn osi koz de la situation est extrêmement grave. Zot pa pe pran sa laspe ki li pe dir la, zot pe zis al lor laspe ki li pou vinn Premie Minis, ki li'nn promi d'être Premier ministre avek Bérenger. Li'nn koz sitiasion extrêmement grave, li'nn koz sitiasion par rapor a Prime Ministership de SAJ, li'nn koz boukou laspe ki nou pa pe tann zot reponn lor la, me zot pe zis al lor sa laspe ki li pe vinn Premie Minis, e alor ki li, li'nn vinn afirme a plizier repriz ki li'nn fer sa par sinserite pou so pei. E ki li ena enn lot proze politik, enn lot anbision politik. Mo pou ena tandans dakor avek li ki li dir sitiasion grav, me pa pou lepei. Sitiasion petet grav pou so nouvo gourou ki apel Paul Raymond Bérenger dan lafer Saint-Louis. Eski zordi pe bizin fer tousala, pe bizin fer lamars, pe bizin negosie ek Nando Bodha pou ki fer diversion? Eski se osi sa le bi? Ki diversion pe koze la? Me nou tou kone ki le nom de Misie Paul Bérenger, ki dir latet ot, lame prop, mansione dan enn rapor BAD, ki vinn dir ki finn ena bann transfer darzan. Pa'nn prouve, pa ankor prouve, se pa avere. Ena enn lanket, kouma ti pe dir, enn lanket. Zisteman, ena enn lanket an kour. Eski zordi, kan pe gagn Cabinet Papers kot dimoun ki zot ti pe prezante pou vinn prezidan Repiblik, se sa ki pe koumans inkiet zot la? Se sa ki mo tann Misie Bhagwan taler la pe koze gran gran koze. Li bizin vinn, sa osi zot bizin vinn explike. Zordi, se parski ena sa bann lanket la pe fer. Parski petet zot nepli pe dormi aswar. Pa kone ki bann retonbe pou ete. Eski se sa ki pe fer deba zordi? Bobby Hurreeram, eski se sa pou la ripos di gouvernman, se trouve bann febles la kot bann lopozision, bann kasrol de lopozision ou bann kasrol de Nando Bodha? Eski sa pou koumans sorti, pou ena enn lanket ki pou vini biento sur, nou kone, enn moman ti pe dir ki ena bann dosie, fini koumans tande ki ena bann dosie kan li ti infrastriktir piblik, e lor dosie N1, M1, et cetera, et cetera. E se sa pou la stratezi di gouvernman pou kontrekare Bodha koumsa? Ou'nn demann mwa enn kestion bien presi par rapor a ki stratezi. Alor, se sa ki mo pe reponn ou. Zordi, seki mo pe dir ou, le nom de Bérenger dan sa dosie ki finn gagne la, ki le Premie Minis ena an so prezans, ki deza ICAC pe ankete. Me li notwar, non? Tou dimoun okouran de sa. Se pa ki aster nou pe al rod kiksoz, nou pe vini. E zordi, kan ou pran sa eleman la, kan ou pran leleman de Navin Ramgoolam ek so kofor, ziska zordi, mo ti a kontan, petet bann Avengers osi, la pe al marse ansam la, be zot pa ti bizin fer Ramgoolam koze avan, dir, be kot 200 milion sorti, kot to'nn gagn biye kram-kram dolar ki zame inn an sirkwi dan to kofor, ziska zordi, zame li'nn explike. Eski dan sann kes la, Misie Valayden ki mo fek pe fer gran, gran diskour lor radio, li pena nanye pou dir? La li trouv korek, kapav mars ek Ramgoolam lor sime la, taler? Sa ki nou pe dir. Eski li pa trouve ki ena enn lanket, li pa so lekip ki pe fer boukou lanket, et cetera la, la? Mo pa tro kontan apel zot Avengers, par respe pou zanfan morisien, parski se kanmem enn fim, zoli fim ki bann zanfan kontan gete. Mo pa trouv nanye de Avengers avek sa bann la, mwa. Zot pli ti komik ki otre soz. Me laba, pena lanket pou fer? Alor, zordi, pa vinn fer de diversion sur le bon travail du gouvernement. Parski zordi, kan ou ena sa Premie Minis Pravind Jugnauth avek seki li finn achieve, zordi, tou nou bann sekter lekonomi pe redekole. Textil, par exanp, ena komann plin plin. Zordi, lakonstriksion inn demare, enn moter de lekonomi. Nou ena zis nou touris ki bizin redemare e nou pou sur les rails ankor enn fwa. Se lakoz sa mo dir ou. Dan le prive, zot inn koze zot. Zot inn dir ki si 2021 traverse, be lepep pou konpran ki gouvernman travay dan nou lintere. Ditou, ditou avek Nando Bodha, ki la situation dans le pays est devenue extrêmement grave. Ou pa dakor sa? Non, nou enn gouvernman, mo pe repet li, ou kapav pa dakor ar mwa, me nou enn gouvernman serin, ki pe travay, nou priorite zordi, se moderniz lepei, e se seki nou pe fer. Seki e grav, se sa lafason sa lopozision la pe sey sap moral nou lepep. Seki sa lopozision la, avek enn azanda tre obskir ki zot ena pou lepei, pe sey fer diversion lor sa bon travay ki sa gouvernman la pe fer. Zordi, ou realiz ou, Eshan, nou pa finn bizin, nou ti Lil Moris, nou pa finn bizin swazir. Ki laz sa misie la ena? 60, li gagn, non, ok, nou pa pou swagn sannla la, nou pa pou kapav, sannla ena 25, nou swagn sannla la. Nou pa finn bizin fer sa. Me bann gran pwisans, dan Langleter inn ariv li, inn swazir dimoun, dimoun inn mor dan koulwar. Nou pa'nn ariv la. Nou'nn resi prezerv lavi nou lepep. E pena nanye pli inportan ki sa. E pandan ki nou, nou ti pe fer sa, ou ena dimoun ki zordi pe vinn deklar patriot ti lor radio yer. Al lor BBC pe atak notre mère patrie. Ou napa kapav pli antipatriot ki sa. Me se pa lopozision ki fer Yogida ale zordi. E par rapor a Yogida Sawmynaden, boukou dimoun lor internet, lor rezo sosio pe vinn dir, pe konpar sa avek le départ de Ivan Collendavelloo, ki li, kouma so nom ti mansione dan enn lanket, li'nn ale, e ki zordi inn bizin plizier presion pou ki Yogida Sawmynaden finalman step down set apremidi. Ki ou reponn a sa? Li bon, mo dir enn zafer toutswit. Nou Premie Minis, li pa azir sou presion. Li ena so lazanda, e lazanda politik di pei, se le Premie Minis ki detien Donk, Yogida pa'nn ale sou presion, li tout les cartes en main. Ou ena enn Premie Minis ki azir kan li bizin azir. Mo pa kone, mwa, ki ti ena dan sa rapor la, ki li'nn trouve, e li finn pran bann desizion ki li bizin pran, e mwa, mo fer konfians mo Premie Minis dan bann desizion ki li pran, e mo soutenir li dan bann desizion ki li pran. Li paret ki Nando Bodha kapav vinn enn potansiel challenger de Pravind Jugnauth demin kom Premie Minis. Eski sa pa fatig zot deza? Anfin, avan li vinn challenger de Pravind Jugnauth, mo panse li pou vinn challenger de Ramgoolam o sein de laba, zot a sink deza la, hein? E dan ou plato, Baden dir li Premie Ministrab egalman, e Ramgoolam, enn Premie Minis, enn ansien Premie Minis, gagn bate de fwa, hein, e trwaziem la pe vini. E la ou ena Nando Bodha, ki zot si zot Premie Minis, mo pa kone ki Ajay Ganesh pou fer dan sa ka la. Me seki malere ladan, seki malere zordi kan ou get sa vre lalians panie krap ek so bann dinozor, mo panse ki zordi, par exanp, enn kamarad ki dan mo sirkonskripsion, Ritesh Ramphul, enn zenn ki'nn eli le dernie fwa, 2014, ansam ar mwa, kan mo ti eli pou lapremier fwa, kan mo'nn eli pou ladeziem fwa, li'nn eli pou ladeziem fwa egalman, zenn avoka, briyan, me ki zordi pena so plas ladan. Kot Reza Uteem, zenn, briyan, profesionel di sekter finansie, kot li ladan? Osman Mohamed. Alor, finalman, zordi, sa bann zenn ki ti kapav ena enn potansiel o sein de lopozision, me zordi relege, e zordi la pe bizin lager, kisannla ant Ramgoolam, Nando Bodha, Badin ki pe pran le desi, e tou sa bann dimoun ki la, bann militan. Mwa, zordi, si mo ti enn militan, mo ti pou onte pou mo parti, mwa. Zordi, mo lider ti pou apel Paul Bérenger, ti pou pe, ki'nn deza galoupe sou lezatak de taper PMSD, tou dimoun rapel. Hein, si Ton Azor Adelaide ti la, la, mo dir, mama, kan li get sa sitiasion la, ki li ti pou panse, mo sir, le pauvre, que son âme repose en paix, pe bizin retourne dan so tonm. Me la, ena dimoun, la, kan ou pe dir sa, onte, ena dimoun dir, me Bobby Hurreeram, li pa onte ki dan enn gouvernman ki ena enn trale skandal? E nou ena bann alegasion, seki inportan, seki nou Premie Minis pe les bann lanket fer. Se sa ki inportan. Eski zot pa krinn ki Nando Bodha, a enn moman done, li vinn dir bann kiksoz ki pou zot pa kapav dir? Parski la, nou trouve li koumans, ant gime, li koumans menase. Li finn dir ki, mo kone dan ki kondision finn ena pasasion pouvwar an 2017, avek ki santiman Sir Anerood Jugnauth finn ale, dan ki kondision finn fer li fer so de dernie deklarasion. Eski zot pa per ki li koumans vinn dir bann kiksoz ki pou zot bizin gard an sekre? Anfin, mwa osi, si mo koumans koz dan ki kondision inn ariv sertenn zafer, et cetera, be, lerla pena problem. Hein, ena boukou zafer ki nou isi, nou kapav dir, me nou pa bann dimoun ki anvi desann, atake sou lasintir. E nou, nou zis anvi swet li bonn sans, si li anvi fer, li anvi al a lavantir. Me lor la, zot pa ena, non, zot pa ena enn argiman pou dir par rapor a sa prime ministership la, kouma, dan ki kondision li'nn ale, kan li pe vinn lans sa bann argiman la. Eski ti fors Sir Anerood Jugnauth pou ale? Ou mo pa, mo krwar tou dimoun, ki ou la, Jane, Eshan, bann kamarad ki pe get nou, zot tou konn karakter enn Sir Anerood Jugnauth, hein, pena personn kapav fors li a kwa ke se swa, hein. Mo krwar ki kelkin de sa tranp la, ou pa kapav fors li a fer enn zafer ki li pa anvi, e sete toutafe normal, natirel, ki a enn moman done, ki le leader, celui qui commande la majorité des députés au Parlement, pran lame. E se seki inn pase. E malgre tou seki zot ti pe dir avan sa, me an 2019, seul contre tous, Pravind Jugnauth a été plébiscité par le peuple mauricien. E la, ou pe vinn koz palab, ou pe vinn dir ki, ou pe vinn inpe dekredibiliz bann lider de lopozision. Ki pou reaksion samdi si danble dimoun zot krwar plis aux arguments de l'opposition ki zot, la, nou ena enn lot tes ki pe vini, le minisipal. Eski, fransman, Bobby Hurreeram pa pou kapav itiliz le mem diskour ki pou inn itilize avek nou, ki zot ankor serin? Sa outcome de samdi la pou enn vre deklanser par rapor a zot bann stratezi par laswit. Non, non. Li pa pou kouma parey kouma ti ena lane dernier, li'nn sirprann zot ki ti ena kanmem ase enn mobilizasion sitwayenn ki ti desann lor lari. Kontex li diferan. Zordi, mwa, mo fer konfians a lintelizans de bann Morisien. Ou sorti Mahebourg, ou al ziska dan lenor, ou'nn pas Jumbo, ou'nn get devlopman ki pe fer. Ou'nn gete ki kantite gouvernman pe investi dan lepei, dan lavenir nou pei, nou bann zenn. Tou dimoun ti krwar pou ena somaz masif. Non, tousala ete konteni. Sertennman, li enn epidemi, li enn pandemi, hein, mondial, e nou'nn pran de kou, hein, malgre ki parfwa nou gagn tandans krwar ki nou mem nonbril dimond, non, nou bien depandan lor tou seki pase otour de nou, dan nou lanvironnman, me nou gouvernman inn rezilian. nou gouvernman, kouma mo ti pe dir ou pli boner, inn pey Wage Assistance Scheme ki ankor pe peye. E sa inn permet a bann sekter redemare. Me tousala Morisien la konpran. Zordi, pa kapav vinn kouyonn li. Morisien ena, li get informasion, li trouve ki pe pase atraver lemond. E li realize, nou pa finn selman sanse dan seki zordi nou manier nou pe viv, me finn ena leadership ki sa pei la bizin pou ki nou kapav kontenir viris ki ena e ki nou kapav progrese. Nou pou repran ou enn ti moman la, nou pou ekout an direk, donk, pa an direk, me enn deklarasion de Nando Bodha ki reazir swivan le step down de Yogida Sawmynaden. Le ka Yogida Sawmynaden, li lie a plizier dosie brilan. Bann dosie ki demontre disfonksionnman ki mo finn mansione kan mo finn demisione. Sa demision Yogida Sawmynaden la, li long overdue. Ofet, finn fer tou pou trenn sa bann dosie la depi de mwa e de mwa avek bann lanket pou evit enn skandal politik. Sa demision la napa pou rezoud enn sitiasion ki mo finn dir bien grav dan fonksionnman gouvernman. Ena boukou lezot dosie grav ki lie a Yogida e lanasion oule konn tout laverite. Voilà, donk sete Nando Bodha, li pe vinn dir ki sa vinn konfirm disfonksionnman ki linn dir dan gouvernman e ki la, bizin ki lanasion konn tout laverite. Mo panse linn zis koze pou pa dir nanye. Mo pa pe trouv okenn, sa deklarasion la ena okenn relasion avek manier bann zafer inn evolie. E linn zis esey, si ou get tann seki linn dir, linn zis esey fer enn link ant seki li linn dir e seki linn arive zordi. Se pa le moman zisteman ki pou ki gouvernman pran enn letan pou realize de tou seki dimoun pe dir par rapor a sa disfonksionnman ki pe dir la, e ou pe vinn zis dir ki li pe koze zis pou koze. Se kanmem, Ale, mo kapav retourn ou lakestion? Kot disfonksionnman la ete? Ki zafer ki pa pe fonksione? Ou lekonomi pe roule. Ou textil pe repran. Tou nou bann indikater ekonomik, zordi pe dir ki lekonomi pe demare. MCB, rapor MCB inn dir li, rapor Labank de Maurice inn dir li, bann institision internasional pe dir ki nou pe fer bien, e ou pe dir mwa disfonksionnman. Mo pa trouve. Pa lakoz Nando Bodha dir disfonksionnman, alor bizin ena disfonksionnman. Non. Anou regard bann fe. Seki pe arive dan sa pei la zordi. Bobby Hurreeram, Nando Bodha inn ale, ti ena enn rimer ki pe fane, ki li posib ki ena bann lezot dimoun osi kapav ale. Eski o nivo gouvernman, li paret ki nou pran sa serye, parski Premie Minis finn fer enn gran reynion tou bann parlmanter, mo krwar pou, kouma zot apel sa, pou verouy partou. Eski zot sir ki ena dimoun, tou dimoun pou reste? Non, ekoute, nou bizin met enn zafer bien an perspektiv. Li toutafe normal. Finn ena enn demision d'enn ansien du parti, e linn tir enn kominike, finn ena boukou de zondi, et cetera. Li toutafe normal, e mo trouv sa tre, tre respektie de la par du Premie Minis vizavi de so bann minis, PPS, depite, ki li reyni tou dimoun, e ankor enn fwa, li montre laksesibilite de sa Premie Minis la. Linn pran sa, linn vini, linn apel tou dimoun, e linn explik bann kamarad, vwala ki'nn arive, e bann kamarad inn gagn lokazion poz Premie Minis bann kestion ki zot ti anvi poze. Alor, sela pa ve dir nanye. Yer, Ki ti mesaz Premie Minis, hein? Sorti. Grosso modo, ki ti so mesaz? Non, ekoute, se enn komite parlmanter, hein, li res enn komite parlmanter, hein. E sa, mo pa kapav dir ki nou koze dan enn komite parlmanter. Me seki mo bann kamarad, kan inn sorti deor, inn dir, lor plato isi, Xavier Duval asiz la, balans enn seri non. E tou sa bann dimoun la, yer, kan inn sorti depi dan komite, zot inn dir, gete. E sa zour la, li bon si nou met enn rekord. Le chief whip du gouvernman esey gagn lalinn kot ou pou demanti sur le champ. Me pou enn rezon ou enn lot, li pa'nn resi fer li. Me nou ena bann kamarad ki zordi, non, Me nou kone osi ki gouvernman, ki Pravind Jugnauth pe bizin miltipliye bann rankont an se moman, pe bizin rasir dimoun, pe bizin zwenn plin dimoun pou ki evit petet dot defeksion. Non, me zisteman, li abitie zwenn dimoun. Li abitie zwenn. Nou abitie zwenn tou dimoun. Tou dimoun, tou nou depite ki abitie zwenn li. Nou kone ke lasitiasion n'est pas pareille depuis le départ de Nando Bodha. Donk, sa bann non la inn sirzir, zot inn apele a demanti, sert, me il ena boukou de trakasion an se moman. Me zisteman, mo fek dir ou enn zafer taler la, li toutafe normal ki, kan ou ena enn zenn lekip, dizon, nou bann ki nou kapav koz bann ansien di parti, nou finn la, nou finn konn sa sitiasion la dan lepase, nou kone kouma pou reazir, me ou ena bann kamarad ki petet, pou lapremier fwa, bann zenn depite, premie fwa pe viv enn zafer koumsa, li toutafe normal ki bizin, eski gagn bizin reponn la, pa bizin reponn la, kouma pou fer sa, li toutafe normal, non, ki ou dir bann kamarad la, be wi, sa bizin reponn, bizin dir, li pa korek ki inn arive la. Mwa, mo gagn lokazion telefonn bann kamarad ki pa'nn tande, mo dir, fek mansionn to non, be to bizin klarifie. Li toutafe normal. E dan deklarasion Nando Bodha ki nou pa ti tre tande taler la, me ki li vinn dir enn zafer ki osi sirprenan, li vinn dir ki ena lanket lor lanket pou evit enn skandal politiko-finansie lie a Saminaden. Ena lezot dosie par rapor a Yogida, inn fer trenn lesoz ziska azordi, kot inn bizin forse de step down, nou kone ki'nn arive par laswit. Eski, ki ou pozision par rapor, ki ou reaksion par rapor a seki Nando Bodha pe dir? Lerla, depi ki nou evit tousala. Me 2 mwa e 2 mwa avan, li ti bizin fini sorti, fini koze. Eski zordi li tro fasil kan li asiz dan lopozision, lerla li balans tou kalite zafer. Me parski li ti krwar ki gouvernman pou pran bann pozision, parski li dir se enn demision long overdue, kan li rekoz so deklarasion zordi. Me anou sitie enn zafer, anou get enn zafer bien kler. Ou met enn lanket, enn lanket pe fer, enn institision pe travay, institision la pankor fini so travay, e ou le ki nou pran enn pozision. Me nou bizin kone ki nou le. Swa lerla, be, nou pa bizin fer enn lanket, nanye, nou zis tann enn alegasion, la ki ena pou dir, lot ki ena pou dir, lot ki ena pou dir, be, apre nou nek pran enn desizion. Nou bizin konpran ki nou enn gouvernman, mo pe repet sa, respektie dez institision, e nou, nou les bann institision fonksione an tout indepandans. Nou pa, bann kamarad zournalis pou dakor ar mwa, mo dir enn zafer. E mo anvi ki lepiblik konpran enn zafer bien. Enn moman done, lamazistra ki pe prezid lanket, mama, tou dimoun ti pe koz, ti pe bien flate. E la, kan li'nn pran de desizion ki pa an faver de bann avoka, la, toutakou, lerla ou koumans trouv lans bann alegasion. Mem mazistra la, zot pa pe epargn li. Me li pa serye sa. Nou pa kapav al sa pwin kot nou fer komanter lakoz desizion mazistra la, li pa pe pler enn seksion dimoun. Finalman, zordi, ena enn sertenn dimoun krwar ki zot, zot gagn drwa dikte. Ki pe rod fer la, pe rod sap lotorite de nou bann institision par lari. Finalman, se pa kabine minis ki pou diriz pei, se pa lakour ki pou diriz lazistis, se lari. Non. Nou ena enn pei kot ena, nou ena enn konstitision. Nou ena lalwa dan sa pei la. Les bann institision fer zot travay. Me mwa, mo pe redir ou, ladan ou ena bann dimoun ki finn met dife dan sa pei la, fevriye 99. Mo krwar tou Morisien rapel sa. E personn napa le reviv sa ankor. Alor nou bizin fer enn atansion. Parski zordi ou ena dimoun pre pou met dife dan sa pei la, zis pou asouvir zot bann lanbision politik. Non, me odela, kan li pe vinn dir ki nou retard lanket, inn ena bann lanket ou pe dir wi, me kanmem inn ena mor dom, inn ena boukou istwar de kontra, inn ena enn azan prinsipal o nimero 8. Nou pa kapav dir ki nou bizin atann ki sa, non, me ki ou pe dir, Yogida ki touy dimoun la? Nou pa dir ou sa, nou. Me nou pe vinn zis dir ou kanmem, lafer ete sifizaman grav pou ki bien pli to li ale e ki li pa ale aster la. Mo pa pe dir, zisteman. Anou get bien. Kan mo pe vinn dir ou long overdue, ou pe dir non, ti bizin atann ki lanket ale. Lafer est suffisamment grave, wi. Me nanye pa sifizaman grav pou ena enn lanket zidisier, forseman. Me vwala, me lanket est en train d'être fait. Me nanye pa pe montre ver Yogida Sawmynaden. Alor, fode pa nou nek fer enn amalgam. Nou pa pe fer okenn amalgam, me ena boukou de soz ki osi bann revelasion ase troublan. Nou pou pran bann apel bann oditer. Kumar de Lallmatie, bonswar. Bonswar Jane, bonswar Esan e bonswar le minis Hurreeram, Bobby Hurreeram. Bonswar, misie. Mo'nn tann bann komanter. E Jane, Esan, dimans, mo ti dan enn plato avek madam Florence. Mo ti dir ki misie Nando Bodha inn kit le gouvernman parski le problem se Swaminathan. Se pa kestion de premie minis du MMM par Paul Bérenger, parski misie Nando Bodha pa enn inbesil. Li'nn get tou sa sinema de Madan Dulloo. Li'nn get Alan Ganoo o depar. Li'nn get Steve Obeegadoo. Tou sa la finn sorti, finn vinn dan MSM. Li, li sorti dan MSM, li al dan MMM. E, pa fer dimoun vinn aprann kouyon. Se dife inn pran dan le MSM. Il faut tegn dife dan MSM, pa met blam dan lezot. Enn. Deziem zafer, mo tann misie Bobby Hurreeram redir ankor enn fwa, lanket pe fer. Be se matin, so avoka de misie Swaminathan rant dan lakour, li dir ou, kes pa kapav pran laba. Lapolis ki bizin fer lanket. Kan li vinn dan lapolis, li dir ou non, lapolis pa kapav fer, se lakour ki pe fer. Be at the end of the day, pe kouyonn lepep. Sa enn. Deziem zafer, mo tann, trwaziem zafer, mo tann misie Bobby Hurreeram pe koz dife 99. Be pa sa, misie Bobby Hurreeram ti dan MR? Mo panse, hein, mo pa kone parski mo pa Moris, mwa. Be misie Bobby Hurreeram mem ki ti dan frontliners, dan batiman de la honte, avek so pano kont le MSM, kont Suntrust Building. Zordi, misie Hurreeram pe dir ou, se pa konsernan Kaya, be li mem ti form parti dan MR. Se bann fondater di MR, sa. La nou vinn lor misie Nando Bodha. Misie Nando Bodha ena plin rezon de kite. Se pa ladaptasion. Si misie Bobby Hurreeram kone ki li konn bien, li pa ti pe kapav adapte, inn ziska 2019 eleksion. Tou sa zour la, li pa'nn kapav koz avek Premie Minis, parski li pros avek le Premie Minis, li. Li ti bizin dir li pa pe kapav adapte, nou ti bizin fer enn sistem d'adaptasion avek li. Se tou sa la, se fo. Azordi, li finn kite parski ena bann amater ki pe roul sa MSM la. Dimoun pa vot gouvernman lakoz devlopman. Devlopman, li form parti dan scheme of duty sa. Ninport ki gouvernman ki vini, li pa asize laba, li ena enn tas pou li fer. Se pa devlopman ki pou fer mwa vot li, ki le Parti Travayis, ki le Xavier Duval ou ninport kel parti politik ki pou vini ou ki deza la. Se ou travay, sa li parey kouma si mwa, kom fonksioner, mo pran mo travay, mo gagn scheme of duty to do. Se tou. Mersi. Mo ti kapav dernie bout, demann enn kou konbien insignifian pou ena le 13, parski misie Bobby Hurreeram ti tret sa bann dimoun ki desann lor lari insignifian. Be les mo dir li, apepre 300 000 ki pou ena le 13 fevriye. Mersi, mo ekout. Mersi, Kumar. Komanter, Bobby Hurreeram. Eski ti dan MR a set epok la? Wi, toutafe, me mo pa ti la an 99, hein, mo pa ti la an 99, kan Kaya mor, dife pran dan pei. Mo pa ti fer politik la. Right? E efektivman, ou kone, kan ou enn ti zenn, ou anvi fer politik, be laport ki ouver, ou aprann. Kan mo'nn trouv, zisteman, mo'nn gagn lokazion gete, trouve, aprann, mo bizin dakor ki se lor sa platform la ki mo'nn gagn lokazion aprann fer meeting, et cetera. Me apre sa, kan mo'nn koumans trouv, ou kone, an 2003, Rama Valayden pe amenn enn kanpagn kont Baichoo, Anil Baichoo. Pe dir Anil Baichoo pe donn patant taxi. Gro kanpagn pe fer, ti ena gro agresion de Rama Valayden mem, hein, nou ti gagn kout ros, tousala, dan enn meeting ki ti fer a Bon Accueil. Apre sa, kan mo trouv lor enn lot platform, kan Baichoo, samem Baichoo mont lor platform Lalians Sosial, samem Valayden ti dan enn meeting e li dir, "Mo akeyir mo frer Baichoo." Non, se apre 99, hein. Mo dir, non, me la, to pe amenn, to pe pran dimoun. Non, se apre 99, apre emet 99, ou ti ankor avek MR. Non, fevriye 99, mo pa fer politik. Oh, arete la. Non, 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 mo pa ankor koumans fer politik, mo ankor bien zenn la. Wi. Hein, fevriye 99, mo ankor. Lerla se an 2002, 2002, ki mo koumans tourn inpe dan sa ziron la, mo koumans get inpe kouma lapolitik se fe. E zour mo desid. Me malgre ki finn ena MR99, malgre ki azordi ou pe kondann sa. Wi. Ou ti o kote de Non, et o kote, non, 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 li pa vre. Ou kone, avan ou aksed enn liniversite, ou pas par enn maternel. Ou pase, ou gete, ou gete enn tipe lerouaz, kouma sa se fe. Apre sa, zour mo laport inn ouver. Donk, ou maternel ti Rama Valayden. Vwala, toutafe. Zour laport Ou pe kondane, zour, wi, toutafe. Me zour laport Harvard inn ouver, be, mo'nn aksed Harvard. Enn fason, ou sorti ou tre bien, ou. Donk, Fezal de Vallée des Prêtres, nou ekout li. Bonzour, Radio Plus. Bonzour. Bonswar. E mwa, mo pa pou Bobby Hurreeram kouma enn minis, pou mwa, li pa enn minis pou mwa. Li pe koz Navin Ramgoolam, li pe koz enn mer de Rama Valayden. Pa li mem ki ti vinn trap zip dan nimero 4 pou gagn tiket dan Travayis. Pa li mem ki ti trap lipie Rama Valayden. Zordi, li pe koz MSM. Li si li pas dan sa mem, zordi, dime, ou fer mwa krwar si so lider vinn dir MMM pou fer lalians, li pa pou dakor, li pa pou vinn dir Frer Bérenger, li pa pou vinn dir se Tifi Bérenger, li pe koz gran, gran koze. Dir li desann lor sime, get larealite. Dimann li ki fer li kit dan Vallée des Prêtres, li ariv dan Quatre Bornes. Hein? Apre li koze, si li vreman, mo pe challenge li, mo apel Fezal Vallée des Prêtres, li kone kisannla pe koz ar li. Vini nou vinn fer fas a fas lor radio, nou koze, nou kapav koze, nou kamarad. Samem tou mo ena pou dir. Non, li pa vre. Mo pa kone kot bann travay souvan, li tir sa, zot kom zame, zame, o gran zame, mo'nn form parti dan sa Parti Travayis la, zame. Si kikenn kapav vinn prouv mwa lekontrer, mo donn ou challenge sur le champ, mo demisione dan sa gouvernman la, mo ale, mo aret fer politik. Alor, pa vinn rakont zistwar, nek vinn dir tou kalite zafer kan pa kone ki pe dir. E kan pe dir, kifer mo'nn kit Vallée des Prêtres pou al res Quatre Bornes, se parski mo'nn anvi al pli pre ek mo bann mandan. Malerezman, mo pe anvi al ankor pli pre ek mo bann mandan. Parski mwa, mo anvi ki enn dimans gramatin, ouswa mem enn zour lasemenn, ena enn lamor dan mo sirkonskripsion, mo bizin desann dan sirkonskripsion, lerla retourn Port-Louis, li boukou pli sinp. Nou pran enn poz pib e nou revinn a la dernie parti de nou lemision. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic. Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein. Tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. la suite. Donk, nou pe abord la dernier parti de nou lemision avek Bobby Hurreeram, minis des Infrastructures Nationales. Donk, li vinn koz ek nou, li vinn donn nou so premie reaksion par rapor au fait que Yogida Sawmynaden inn bizin kontrint a step down azordi apre enn seri de revelasion devan le tribinal de Moka. E nou rapel ki Yogida Sawmynaden, li ti al CCID gramatin. Donk la, nou pran enn lapel de Bissoondoy de Sourinam. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, ouais. Bonsoir tou seki lor plato lor Radio Plus. E bonsoir, kouma dir, a, kouma apel sa, Bobby Hurreeram, non? Wi. Bobby Hurreeram la. Wi. Eski, aster la, ena enn ka pe deroul sa la? Ou trouve la, fek konbien demision ena la? Aster Bobby Hurreeram pe dir ou, enn ta devlopman ena dan pei la. Eski so lapey, li pe pran so lapey kare li? Se pa 375 000 roupi li pe pran par mwa. Pe pran so lapey kare li. Eski pe pran so kas pe fer devlopman la, ouswa li pe pran kas piblik pe fer devlopman la? Mo ti anvi sa. Nou pran enn lot lapel de Gaëtan de Curepipe. Bonsoir, Gaëtan. Alo, wi, bonswar. Wi, bonswar. Bonswar aux auditeurs. Monsieur le ministre. Bonsoir, Gaëtan. Bonsoir. Lafwa dernier, a La Réunion de Sun Press, zot inn donn mwa linpresion ki koumsi zot inn bizin tir le minis Sawmynaden deryer background du Premier ministre, koumadir, li pa ti ena zot soutien. Sa mo premie pwin. Kapav explik nou sa. Si kan ou get li, ou trouv enn fason, me petet li te bizin sorti la, te bizin limaz mem du Premier ministre, eski zot trouve pa ti bizin soutenir li ladan, enn? Eski ou, an ou nam e konfians, e konsians, ou met an dout seki madam Kistnen inn dir lakour? Mersi. Bon, mo tre mal plase pou al koz lor madam Kistnen, sa mo les sa lakour, Gaëtan, sorry, mo pa pou kapav reponn ou lor la. Me tanka, mo pa kone kifer dimoun pe fer enn fixasion lor Yogida Sawmynaden dan le background, me ti ena mwa osi dan background la. E mwa e Yogida, nou'nn sorti an mem tan, parski enn moman done, nou ti pe bizin rod enn lot kamarad e nou ti ena enn lapel pou fer. E lerla, nou'nn bouze, nou'nn al dan kwin pou nou kapav dir enn lot kamarad nou pe bizin li e vinn rezwenn nou lao. Mo pa ti ena nimero telefonn la, Yogida ti ena, mo'nn bizin, nou'nn bouze depi dan lesan, zisteman, li pa korek, Premie Minis pe koze e nou pe sanz telefonn deryer. Alor, se zis akoz sa ki nou'nn bouze, me biensir, apartir de la, be, finn ena tout enn teori ki zot al invante lor la, be, ekoute, si limazinasion osi fertil ki sa, be, mo pa pou kapav dir lekontrer. E la, donk, ou pe dir ki pena nanye par rapor a sa, li pe vinn demann ou. Mo ti ansam, mwa ek Yogida ti ansam, nou ti la. Li pe vinn koz ou de soutien, sa zour la, li pa ti anbaras plis gouvernman. Non, non, ditou. Nou ti ena kiksoz pou fer. Mo kone ki mo pe dir. E la, nou ariv sa zordi, kanmem, inn ena, ou, malgre tou ki ou pe dir mwa, nou ankor serin. Apartir de sa devlopman ki ena zordi la, nou kapav konn inpe plis kouma pou stratezi gouvernman. Be nou stratezi, li res sinp, se ki nou gard nou pei touzour covid safe, ki nou kontign fer devlopman dan lepei, ki nou kontign fer tou seki bizin pou ki nou lekonomi demare e ki nou kapav kontign vaksinn tou nou bann dimoun pou ki nou kapav biento ouver nou frontier. E se sa nou priorite, nou. Hein, alor, nou priorite, e li bon osi nou redir li, nou repet li, li pa par rapor a palab, ankor enn fwa, nou priorite, li par rapor a vizion di Premie Minis ki nou ena pou lepei. Ena trwa, kat pos minis ki vakan la, si nou kapav dir ant gime. Me eski enn remaniman ministeriel pa irzan? Anfin, Eshan, ou pou dakor, mwa, ceci relève des prérogatives du Premier ministre. Definitivman. Du Premier ministre. Me ou, dapre ou, eski pa bizin? Non, me an tan e lie, mo panse ki le Premier ministre, dan tou so sazes, li pou pran desizion ki bizin pran, kan bizin pran, hein, e ki desizion li bizin pran, e kouma li pou manevre. E mwa, mo pena okenn dout ki, ou kone, fode pa oubliye ki sa Premie Minis la, li'nn gagn, kan ou kont so vilazwa, so minisipal, be li gagn sis, set eleksion dafile, hein. Fin stratez politik, li kone ki li pe fer, li kone kot li pe amenn nou pei. Alor, Eski sa fin stratez politik ki ou pe dir la, li pou kapav fer zot gagn eleksion minisipal ki pe vini biento fas a enn lopozision mintnan inifie? inifie, seki nou pe trouve dan fasad, eski li vreman inifie an profonder, hein? Eski kan zot pe bizin zordi fer enn lamars, apre se zot orater prinsipal, se Bruno Lorette? Eski zordi se Bruno Lorette ki lider sa lalians la? Alor, pa tro kone. Non. Eski, ki perspektiv pou zot sa eleksion minisipal la? Be, an tan e lie, on verra. Nou pe travay, nou pe travay dan nou sink lavil, e kan ariv ler, kan le moman e propis pou ki fer enn eleksion zeneral, le Premie Minis pou pran so desizion ki bizin pran. E nou, an atandan, nou pe kontign devlop nou bann lavil kom il le fo. E kan dimoun pou pran enn desizion dan bann lavil evantielman, eski ou krwar li pou pran enn desizion par rapor a palab, ouswa dimoun la pou pran enn desizion par rapor a so mod de vi, seki li pe viv, devlopman ki ena devan so laport, sekirite e travay so zanfan, e se sa bann kriter la ki dimoun la pou gete. Eski li pe viv bien? Eski li pe kapav al so sipermarse? Eski li pe fer so rasion konvenableman? Eski zordi so vie mama ki dan so lakaz ankor safe, ankor vivan devan li, se parski ou gouvernman inn pran bann desizion ki bizin pran? Eski se tou sa la ki pou pez dan labalans? Ki ou pe krwar, trwa, kat lamars ki pou vinn fer dimoun la pans lekontrer? Si tou sa la pe pez dan labalans, probableman, me non pli, tou bann sitiasion ki mwa, mo'nn dir e ki ou pe dir non, pa pe fraziliz gouvernman, pou osi pez dan labalans. Kanmem, kan nou pe get tou sa bann alokasion kontra ki'nn pase sou, ki'nn devwale ziskisi, si sa pa osi pez dan labalans, li enn tipe intrigan. Ankor enn fwa, se bann alegasion. Li bon nou konprann zafer. Sa moman kot gouvernman pe bizin aste medikaman. Par exanp, enn moman done ou pena medsinn kanser. Si ti ena alegasion, si ti ena alegasion ki'nn fer a enn moman, epi ena bann moman kot bann dimoun inn vinn dir, nou'nn trouve ki bann dimoun inn gagne. Nou'nn trouve ki Pisoun Bangrou enn moman inn gagne, nou'nn trouve ki yer enn madam inn vinn dir li pa ti dan sa domenn la, li inn gagne, li ti otes de ler, li ti pros de tel dimoun, li inn gagne. E ena telman dot, e zordi nou ena mem bann respirater, bann vantilater ki pa pe fonksione. Wi, be si vantilater pa pe fonksione, gouvernman inn aste, ti bizin vantilater, inn aste. Zame inn ariv ou sa, ou'nn aste enn elektromenaze, ou'nn amenn ou lakaz, ou'nn amenn ou lakaz, li pa marse, lerla. Mwa, se mo prive. Ou responsab dan gouvernman pou fer vantilater vini, li pa kapav konpare avek mo vantilater ki mwa aste. Sa moman. Se inkonparab, Bobby Hurreeram. Sa moman la. Me zisteman, zisteman, nou bizin konpran ki nou pe koze. Sa mem ki sem dout dan latet dimoun e fer ki nou gagn bann sitiasion ki apre, li kre enn lanvironnman malsin. Zordi, kan gouvernman pe aste vantilater sa moman la, ventilators, eski ou realize nou pe aste dan enn moman kot lemond ferme? E sa moman la pena tarmac buying, dan tou se panic buying, kot bann gro pwisans pe aste. Kisannla pe interese bann kat vantilater ek Moris? Alor, dimoun ki kapav donn nou sa moman la. Rezon de plis pou nou al kot bann spesialis, nou pa donn sa bann azan politik. Me kot ena azan politik la? Kisannla ki kone ki sa boug ki asiz dan Laswis la, osi ou pe dir mwa ena azan politik la? Pa dimoun Laswis, ou bien kone kouma bizin ou pe fer diversion pou pa konpran. Bann konpagni ki kree enn mwa apre, kouma yer nou'nn aprann, se pa azan politik sa. Non, fode pa fer amalgam. E li danzere nou fer sa. Ou pa pe defann lindefandab la, misie Bobby Hurreeram? Non, ekoute, si ou les mwa explik ou, ou pou konpran ki mo pe dir. Seki mo pe dir, se ki sa moman la, gouvernman bizin mask. Si enn dimoun apel Bisoun Mungroo, li ena mask la, li pe vann ar nou e nou pe bizin li. Nou dir li, lakoz to apel Bisoun Mungroo, nou pa pou aste li ar twa? Sa ki ou pe dir mwa la? Enn moman done, nou pena medsinn kanser dan nou lopital. Ena enn sel supplier ena sa medsinn kanser la. Ou dir mwa, mo bizin fer lapel dof la, mo les mo bann malad mor dan mo lopital, sa ki ou pe dir mwa? Enn moman done, nou gouvernman pe bizin 1 milion mask. Pena enn dimoun ki kapav donn nou. Il est vrai ki enn moman done, sertin dimoun, avek enn sertin klervwayans, ena le flair ki bizin, zot inporte, zot garde. Kisannla ki ti kapav dir nou, enn moman done, nou pou bizin lockdown? Personn pa ti kapav prevwar. Me selman, manier nou pe get sitiasion pe evolie. Se pa de sa ki nou pe koze, nou pe koz de kontra, nepotis, kot dimoun pros de minis pe gagn kontra, se de sa ki pe koze la. Se de akt sispe de koripsion. Mo dir ou, donn mwa la a lantenn, donn mwa sink non. Donn mwa sink non. Se pa mwa de donn ou le non. Alor, bien souvan, ki nou fer, nou pran enn non ki inpe ronflan e nou fer enn amalgam. Nou dir tou dimoun. Non, sa li pa serye. Nou lor ventilators, enn zafer tre sansib sa, enn zafer tre inportan sa. Eski lor la, mo pa pou dir, eski le gouvernman, minister lasante pa'nn fane lor la, dan le sans ki zot inn al pran sa avek ninport ki konpagni dan kwin sime? Non, li pa, zisteman, li pa dan kwin sime. Se ena dirzans. E sa moman la, lemond ferme. Sa ki nou bizin konpran. E lerla, sa moman la, ou pena personn ki pe kapav al gete. Personn pa pe kapav vwayaze. Nou mem nou an lockdown. Me ti oblize pey li konpletman o depar. Nou pa pe bizin. Me sete enn de so bann rezon. Li pe dir ou, get sa, ou pey mwa, mo avoy ou. E la, nou ena enn problem, nou pa pe kone. E zot pou rapel, sa moman la, ki bann prediksion pe dir? Nou pou ariv enn milie de ka. Me ou le ou pa le, li fer ou fremir. Sete panic buying, la. Mo pa pou apel li panic buying, me selman nou ti ena enn irzans. Nou ti ena enn irzans, il fallait acheter. Dimoun ki propoze. Seki permet a sertin konpagni, kouma bann konpagni ki dir dan tribinal de Moka, de Deepak Bonomali, gagn 380 milion an 3 zour. Tousala pa etonn ou e ou pe ankor pe dir nou ki ou pe defann sa e ou pe dir ki ti bizin aste. Mo pa pe defann sa, me mo panse ki, mo espere ki dime lanket la vinn osi, soutretman de travo, ena bann mail konprometan, tousala pa pe inkiet ou mem, ou pe ankor pe defann, parski ou dir ke sete la manier de soz a fer. Zordi teknolozi et seki li ete. Me dime mo kapav tir enn mail Jen Lutchmaya, mo montre tou dimoun. Zordi, donk, ou pa dir bann dokiman kapav vinn fose. Be normal, les lanket gete. Alor la, zordi avek teknolozi, ki nou pa kapav fer? Mwa, pandan eleksion, mo finn bizin al met enn lanket. Se tre grav seki ou pe vinn dir la, Bobby Hurreeram. Wi. Ki ena bann manipilasion de dokiman ofisiel. Tou dimoun kapav zordi, ou kre enn fake WhatsApp, ou met mo nom, ou met mo foto, tou lor la, apre ou dir, "Ah, gete Bobby inn avoy mwa WhatsApp." Sa osi posib. Me lanket ava determine verasite de sertin dokiman. Se sa ki nou bizin atann. Tan ki enn lakour pankor gete, pankor gete kot sa zafer la sorti. Be, gete, nou tou zordi, linformatik, nou kapav kone ki kapav fer, ki pa kapav fer. Alor, ki finn ena, ki vre, ki pa vre, fode pa, premie dokiman ki nou trouve, san ki nou kesionn laverasite di dokiman, nou fini kondane. Se bann avoka ki kanmem pe met an avan sa bann dokiman la. Bann avoka ki konn le risk, ki vinn fer bann fo. Ou pe dir mwa se bann avoka indepandan la? Ki zot kone, zot, kel e le risk de tousala. Zot pa pou kapav fer sa. Jane, ou osi naiv ki sa pou dir mwa ki sa bann avoka la pena enn azanda politik, kan ou kone enn apel Valayden ladan, lot la apel Roshi Bhadain? Ena azanda politik e bann dokiman e bann lezot sit, e bann lezot. Mo sir, mo sir bann oditer pe konpran ki nou pe dir e ki zot kone. Zordi, nou pe koz, mo retann Valayden taler la pe koz, pe fer sertin alegasion. Me ziska zordi, misie la, li'nn ale CID pou depoze, li dir, "Mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa." Zis lor kes kamion pe kriye. E la, taler li fek dir, "Ah, pa'nn aret mwa, pa'nn vinn dir mwa, pa'nn vinn dimann mwa." Samem ki li pe anvi la, li. Samem so zwe. Balans tou kalite alegasion, lapres pran pou lamone kontan, apre sa, lerla li pou dir ou, "Be, pa'nn vinn aret mwa." Kouma ou al rod pran lanket ar li la, ki li pou kriye lerla? Samem li pe atann la, li. Dominer. Ah, pe sey anpes mwa koze. Me ki ou ete ou? Ou mem tonbo la sou soz ou, stati de la liberte ou? Bobby Hurreeram, donc on arrive à la fin de l'émission. On réagit justement aujourd'hui au nom du gouvernement par rapport au fait que Yogida Sawmynaden inn bizin step down. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Jane. Merci, Shan. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.